Mana yang benjol itu? Nah, iya benjol kan. Oh. Apa ada tuh tanggul emas. Minta urut, dia minta dewek urut. Minta dewek. Minta dewek. Sakit kan sebenarnya. Sakit. Tak tahan kali dia. Ngerasa dia, ngerasa kan. Iya, duduk main guling, duduk itu tuh guling. Guling. Nyampak lah 3 minggu. Oh, 2 minggu lalu, ani nyampak situ tanggul. Waktu baru nyampak idak apa-apa. Oh. Baru 2 hari ni lah, Bu, dia merasa sakitan tuh. Terus yang benjolan itu yang di belakang tuh memang, oh, tempat terbenturnya. Iya, luka, sempat luka tu kan. Oh, sempat luka. Duduk, Cik, Cik. Sempat biru, eh. Iya. Belakang. Orang satu memang awalnya udah katek raso sih. Iya, eh. Kagek sudah dak seminggu mulai. Jadi darah tuh kan mulai ngecok dia. Agak macet. Ya, kira ndak apa-apa, apa-apa. Baru sekarang dia sakit, sakit, sakit. Muntah terus ini. Luka, lukanya nih baru caknya, baru. Iya, nyamuk gigit ni. Agak dia diurut, diem diurut. Nangis pas kalau kena yang disakitnya baru deh. Iya, cewek nih. Cewek. Binti. Ngilang orang penakut pacak dak? Hah? Budak supaya takut-takut nih ya. Budak penakut nih. Oh, ampun itu abang kakaknya ini, kakak dia ni. Minta ampun, eh. Terjerit-jerit dia. Apa? Nakut udah bilang, ambek baju situ lagi. Eh. Siapa tahu kayak besaknya berani. Biasa kalau kecil ya, besaknya berani. Iya. Dia hilang takut. Nakut udah bilang, minta ampun. Apa yang ditakuti? Takut pernah tejingok, pernah. Biasa budak dak pernah. Hah? Pernah tejingok biasa dak ketakutan. Pernah tejingok, eh? Tahu dia takut ni. Minta rewang ini yang jadilah di belakang. Astaga. Nah, itu nama mamanya kan. Yang kakinya tu. Buja. Jadi dak Buja awak tu. Ih, dia lagi takutan tadi. Takutan duluan. Nah, besak umurnya anaknya. Budak beranjak. Eh, 2 SMA. SMP. 12 tahun. 12 tahun. Jadi patah sini, sudah sembuh. Patah sini sekarang. Oh, paha patah, paha. Patah, eh. Cuma nekuknya kurang. Dak belum wani nekuk dah. Nekuk ni. Ini baru nangis. Nah, itu. Aku tuh bingung, aku benjol kan. Kayaknya takut. Apa ya tulang? Tulang apa otot? Iya, sakit. Enggak ya? Kena, kena, kena. Periksa dulu, Nak, ya. Periksa dulu itu tulang apa otot. Tulang ini. Hah? Tulang. Tulang ya? Iya, tulang, tulang bungsu. Benturan waktu itu tanggo tu. Lepas ya? Ya. Ya, geser. Geser. Oh, geser lantas, Kak. Ini kecil ini ya, mengot-mengot. Aku lagi bingung tuh ngapa mengot dia kan tadinya. Tulang bungsu. Oh, sayang, weh. Biar dak sakit pinggang lagi adeknya, ya. Semua biar sakit lagi, Cok. Kato wong bingung, ngapa masih kecil sakit pinggang kan, nyampak tu berarti. Pengaruh tulang bergeser. Ah, ya, belum katanya. Tidak deh. Ya, dibeneri dulu, Nak, ya, tulangnya, ya. Dak sakit pinggang lagi adeknya, ya. Hah? Iyo lah, sudah berapa minggu sudah. Darah beku yang menguras daging. Waktu kena nyampak. Sempat diurut dak waktu itu? Hah? Sempat diurut dak waktu itu? Dak, belum. Dak urut, dah nyampak tu. Dak ngapo-ngapo kan, dipegang dak apo-apo. Nah, yang namanya budak kalau nyampak cepatlah diurut. Kan, karena budak ndak, iya, karena memang budak ini dak ngomong. Di rumah. Hilang rasa sakit, Bang. Hilang. Kita makan, dia makan, Nek, katanya makan ciki-ciki itu kan. Sampai megang pinggang, cak orang lahir itu. Iya, sampai dia duduk. Ah, itu. Bingung aku kan. Samo itu dengan tulang budak. Iya. Tulang budak lurus, tulang budak mengot aja, Bi. Nah, terbuka kau je, aku telepon dulu, Kak, itu kan. Telepon kau je tadi. Jarang 4 hari ulang nih. Jarang 4 hari ulang lagi. Kasihan ya, pingsan lagi. Ngeri pingsan lagi. Kalau di ini, kuat ya. Jadi goyori bae ya. Tahu kalau misalnya tak tahu kan. Cacat, cak, ya. Oh iya, iya nih, bener. Bengkok ya. Bongkok dia. Iya, bengkok dia memang. Jalan. Samo dengan budak-budak tadi, yuk. Aku nggak tulang lain, dewek dia kemudian ni kan. Sebenarnya jalan begini nah tadi tuh. Nunduk. Jalan nunduk ya. Nunduk dia jalan siang ni. Kalau dibiarkan besak gek. Iya, cacat dia kan tidak ketawa. Nyampak tanggo situ, di mana, Bi? Tanggo rumah ni, anu ngejar dia ni nah, Pino. Nyampe lah, nak turun, tepleset tu, Rehan nolong angkatnyo kan, Pi, nyampak yang tebanting. Nangis biaso bae, diam sudah tu dia. Hari ini terasa. Nyampak ya. Pino langsung lari. Bisa nak mana? Tu kenapa dak jenguk? Apa dak jenguk? Nah, hati-hati, jangan lari-lari, ya. Main ni, ya. Kejar-kejarnyo, jangan kuat-kuat. Amen capek, dodok. 4 hari ngulang lagi, ya. Iya, iya. Hari apa gitu? Hari Senin, Selasa, ya. Ini hari apa? Jumat. Malam Jumat. Kamis, malam Jumat. Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Senin berarti. Senin. Senin nih. Makan dak galak dia. Mau mama nih. Apa, Sen? Ya udah, ni makan ya, Adek ya. Menyut gitu. Sayang. Mama manggil dia mama, Meh. Iya. Duduk ya. Iya. Aku nak minta urut tadi. Minta urut. Duduk be, duduk be apa? Duduk ya, duduk, coba, duduk. Bisa, bisa. Minum dulu, eh. Minum dulu, kasih minum dulu. Kasih air. Kuat fisiknya. Tidak ada. Tidak ngamuk. Tidak ada nangis kuat itu. Dia sering-sering muter-muter, kenapa lah? Siapa? Ini. Iya kan pengaruhnya nyucuk. Iya. Jadi baru sudah muntah mising, mising darah tuh kemarin. Baru baliknya disentri. Ini pengaruh daging dalam itu tuh kan ke perut larinya. Itu kakak, kakak urut juga, kakak tuh kak, agak, iya. Kalau orang cengeng, kita urut. Ingetan, woi, sembuh aja. Habis disentri, yuk. Iyo, disentri kemarin tuh. Ini sudah agak ini. Sudah, baru seminggu ni lah. Cek dulu ya, cek dulu ya. Kalau habis disentri masih susah makan, udah. Itu gimana dipaksa? Apa itu? Minyak apa itu? Kok cabe? Iyo, kemarin masih muntah terus tuh kan. Salonpas bae. Taruh ini. Ada urut kan? Nah, dia urut lah ni. Ya, Pak Ayah Haji, eh. Ayah Haji mana Ayah Haji? Kakak, ah, Kak urut, Kak. Urut sini, Kak. Kaget, eh? Kaget, eh. Urut, eh. Malam aja. Malam. Malam. Banyak pemirsanya. Tengok adek Cen ni. Ayo, leher sikok dia galak. Akik, akik, akik leher. Tak tahu ngapo sakit leher. Ngaruh galo, yuk. Main galak tu, tum satu.